دام فرماندهی حسد سیپان همو راگهاند کو دiyarkirin demek ji bo tevlîkirin HSD dena ve artêşa Sûriyê da zanyariyeke rasta. Dibêje hetanî niha ji bilê rêkeftina dehê adarê wan tişteke din digel hikûmeta Sûriyê imza nekiriye. Sîpan Hemo dibêje ku ji bilê rêkeftina dehê adarê hetanî niha tu pêngaveke ciddî ya danûstandinan ve gel hikûmeta Sûriyê nehatiye avêtin. اندام فرماندهی HSD اشکرا جکر کو د جوینا ویداویه یا د ناوبره HSD و حکومت دا کو افجیت دا آماده بو بحث آواکرنا سه لیوایان جبو HSD هاتیه کرن لی اف گوتن همو به دفکی بونه تشتک نهاتیه نویساندن و نهاتیه امضا کرن جیب. سیپان همو هر وحاد بیجه دبکو در روژن دهاتی دا جوین د ناوبره HSD و حکومت دا هبن مظلوم عبدی د سرپرشتی وان دانوستاندران بکه هر گاوه که ارینی جی بیت آویتن اف دی پشگیریا وی بکن. لسر دانینا چکان او هر وها دما تevlîkirina HSD dena ve artêşa Sûriyê da jî Sîpan Hemo dibêje ev yek girêdayî desthelata nû ya Sûriyê û dewleteke demokratîk ku li Sûriyê pêk were. Ji bo diyarkirina demê ji bo tevlîbûnê jî tiştek nehatiye ragihandin ew zanyarî nerasta tu demek nehatiye destnîşankirin. Sîpan Hemo her wiha got ku hindek alî HSD به درنگ خستنا جیبجیکرنا خالین رکفتنا ده آدار تومتبار دکن لی او یک جین راسته HSD دخوازه به رول خواه رابه و برپرساتی خواه سراسر سوریه بگره سر خواه.